อย่างไรก็ดีเนี่ยสถานการณ์มันก็นำไปสู่การปะทะกันตามชายแดนแล้วก็ไปถึงขั้นที่ขณะนี้มันก็มีการสู้รบกันตลอดแนวชายแดนนะครับทีนี้ผมเน้นว่าเรามาครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้มาแลกเปลี่ยนการกล่าวหาซึ่งกันและกันเรารู้แล้วว่าสถานการณ์เป็นยังไงแล้วเราจะเดินหน้าไปยังไงนะครับก็ฝ่ายกัมพูชาก็พูดถึงเรื่องหยุดยิงก็ไปพูดกับทุกฝ่ายแต่ไม่เคยพูดกับเราเลยนะครับแล้วเราจะเดินหน้ายังไงเรื่องการหยุดยิงที่ประชุมก็คือผมบอกเลยว่าการหยุดยิงเนี่ยมันไม่ได้มาด้วยการประกาศหยุดยิงอย่างกัมพูชาอยากจะให้มีการหยุดยิง4 ทุ่มคืนนี้หรือมันไม่ใช่การหยุดยิงต้องมาจากการพูดคุยกันนะครับมีข้อตกลงกันว่ามันจะมีมาตรการแบบไหนยังไงมีการตรวจสอบยังไงนะครับซึ่งที่ประชุมก็เห็นด้วยนะครับว่ามันไม่ใช่มาด้วยการประกาศอย่างเดียวมันต้องมาด้วยการพูดคุยกันและเราก็มีข้อเสนอนะครับที่ให้ทหารทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาพูดคุยกันในโอกาสแรกแล้วเราบอกเลยว่าให้ฝ่ายกัมพูชาเสนอมาเลยนะครับว่าไหร่เขาจะประชุมก็ในที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ตกลงว่าจะมีการประชุม GBC นะครับอันนี้กัมพูชาเสนอแล้วเราก็ไม่ขัดข้องวันที่24นะครับธันวาคมเพื่อจะดูว่าในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปใหม่เนี่ยเราจะหยุดยิงกันยังไงเราจะมีมาตรการยังไงนะครับใครจะเป็นคนตรวจสอบนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องคุยกันก็ที่คุยกันก็ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือจุดเริ่มต้นที่เราจะมีการกลับไปปฏิบัติตามข้อตกลงหรือปฏิญญาร่วมที่ KL นี่ก็คือเราต้องมี Ceasefire ก่อนนะแล้วต้องเป็น Ceasefire ที่แท้จริงไม่ใช่ Ceasefire ที่มาจากคำประกาศทุกคนพูดได้ทั้งนั้นแหละมาประกาศแต่เราขอ Ceasefire ที่แท้จริงซึ่งก็คือที่ประชุมก็เห็นด้วยที่เราเสนอให้มีการประชุมกันระหว่างทหารทั้งสองฝ่ายในที่สุดก็ตกลงว่าเป็นกรอบ TVC ที่ดีที่สุดและขณะนี้เราก็มีการกำหนดวันว่าจะประชุมกันวันที่24ธันวาคมนะครับอันนี้ก็เป็นผลสรุปจากการประชุมนะครับแต่ผมยืนยันตลอดเวลาในการพูดคุยเนี่ยเรายึดมั่นกับหลักการของเรานะครับคือเราต้องรักษาศักดิ์ศรีเกียรติภูมิของประเทศไทยนะครับและเราก็ต้องสิ่งที่เราทำคือปกป้องอธิปไตยของไทยเหตุการณ์อันนี้มาจากการละเมิดของฝ่ายกัมพูชาก่อนนะครับละเมิดที่เราตกลงสิ่งที่เราตกลงกันที่กรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับเรื่องทุ่นระเบิดเนี่ยเป็นเรื่องที่ไทยให้ความสำคัญไม่ใช่ที่มีคนพูดว่าเป็นอุบัติเหตุข้างถนนเนี่ยมันไม่ใช่แน่นอนนะครับก็มันก็เป็นไปตามนี้นะครับOkay. Well, today we had the special meeting of the ASEAN Foreign Ministers, and on my part, I express appreciation to the chair for organizing this meeting. We think this is, a reflection of the ASEAN way and the ASEAN centrality. It's good that we have this regional initiative to discuss any problem, dispute among the member countries, because discussions on disputes should take place within the ASEAN context first. Right? So this is the point. Second point, I said that Thailand has always, strived for peace in our neighboring countries, peaceful relations with all our neighboring countries. And with regard to Cambodia, we've worked so hard to bring peace back to Cambodia. When they had the civil war in their country, we worked hard for 10 years, we meaning ASEAN, Thailand, especially Thailand because we are the frontline state. And after the conflict ended with the signing of the Paris Peace Agreement,
we worked hard to rebuild the country. We built roads, we helped out in schools, building schools, hospitals, or whatever, the infrastructure that they needed. And before that, I also mentioned that at the height of the conflict, we opened our borders to refugees. So we have only the best intention towards Cambodia. Now, how did the conflict started? Well, many factors. I don't have to list them out, But when the conflict started, Thailand wanted to resolve the problem bilaterally. And this was before my time. It was the time of the previous foreign minister and the previous government. But the Cambodians were only interested in going to the various international forums. So in effect, internationalizing a bilateral issue between the two countries. And then I raised this incident of the leaked phone conversation, which undermined the previous government. And this is not respecting the principle of non-interference, right? It's clearly a blatant violation of non-interference, right? But okay. And of course the conflict escalated, and then we had the agreement on the ceasefire, and then we came to Kuala Lumpur with through the mediation efforts of the United States and Malaysia. We had the declaration. I noted that we were sometimes in a rush to do the declaration because the United States wanted the declaration signed in time by the visit of President Trump. I mean, the earlier the better. But sometimes we really need to sit down, trash things out, so that things that we agree will really hold, really be respected. But for us, the 4 key provisions of the agreement are all equally important. First, withdrawal of troops, heavy weapons from the border areas. Second, demining. Demining is important to the Thai side because before the latest incident, 6 Thai troops stepped on landmine and they were severely injured. Their legs were cut off, or parts of their legs were cut off. And so it's important to Thailand. And then we have a provision on dealing with all the scams operation along the border, which is a serious problem. And Thailand just organized an international meeting on the 17th in Bangkok. And then also the question of encroachment. So we don't, encroachment will, has been an impediment in the border demarcation. We have to deal with that. And then of course, after I think a couple of weeks, we had the 7th incident in which the Thai soldier stepped. And these were clearly newly planted landmines. It was confirmed by the ASEAN observer team, and under the Ottawa Convention on Anti-Personnel Landmines, you cannot. You have to remove existing ones, and you definitely cannot plant new ones. So for us, it was a clear violation of what we agreed in Kuala Lumpur, the joint declaration. And yet we have not received any acceptance of responsibility from the Cambodian side. And then the situation exacerbated further. We had incidents, then clashes on the border. And this is the situation that we are confronted with now. And that's why we are here in Kuala Lumpur. Prior to this meeting, I've heard from many sources that the Cambodian side has been telling everyone that they're ready for a unconditional ceasefire. But we have never been told about that. We went to Chinese, United States, the EU, and many countries asked, "What is Thailand? Why isn't Thailand accepting this?" We were never proposed. There was never a proposal directly sent to us.
So our assumption, our conclusion is that this is a way of putting international pressure on Thailand. And, if you really want a ceasefire, and this is the point I made, and the meeting agreed that a ceasefire cannot come by way of a declaration. You declare ceasefire tonight. Will that ceasefire be respected? Right. So you need time to discuss the details of the ceasefire, the measures to implement a ceasefire. So fine, the Cambodians want a ceasefire. Let's have a discussion on a ceasefire. And so we propose that, our two militaries should meet as soon as possible. Let them choose the date. Otherwise, they may accuse us of delaying or whatever. Let the Cambodians choose the date for this meeting. Right. So we have, in summary, we have agreed it will be reflected in the chairman's statement. They welcome the resumption of the discussion on ceasefire. Okay. Second, the discussion will be held in the framework of the GBC, Joint Boundary Committee, which is already existing. And the meeting is scheduled, and this is proposed by the Cambodian side on the 24th of December. So we'll be working towards, and this time, let's trash out the details, make sure that the ceasefire reflects the situation on the ground, and the ceasefire is one that really holds, and both sides are going to fully respect the ceasefire. So that's what I have for you today. And I think the chair is going to give a press conference very soon, but if you have any questions, please. แป๊บนึงนะคะขอให้บอกชื่อแล้วก็สำนักข่าวก่อนจะถามนะคะ Anyone have questions? Please state your name and agency before asking. Thank you. ผมเสริมสุขกสิทธิประดิษฐ์นะครับจากแนวหน้าเรียนถามท่านรัฐมนตรีนะครับในส่วนของเรื่องของทุ่นระเบิดที่เป็นปัญหาที่เรากังวลมาตลอดเนี่ยนะครับทางกัมพูชาวันนี้เขายอมรับที่จะช่วยเราในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดหรือไม่ครับคือตอนนี้ส่วนหนึ่งของการที่เราจะคุยเรื่อง ceasefire ก็คือต้องมีการปฏิบัติตามที่เราเคยตกลงกันที่ joint declaration ที่กัวลาลัมเปอร์ก็คือการ demining นะครับ demining ในทุกจุดเนี่ยนะครับตามชายแดนแต่แน่นอนก็ต้องเริ่มจากจุดใดจุดหนึ่งก่อนด้วยนะครับเราก็มีจุดที่เราให้ลำดับความสำคัญเรื่องนี้เราไม่ได้ละทิ้งแน่นอนนะครับการมี ceasefire เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราจะได้เดินหน้านะครับในการปฏิบัติตามสิ่งที่ปรากฏอยู่ใน Joint Declaration ที่เราลงนามกันที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ I'm Gaomia from Phoenix TV. I have two questions. The first is during the military action, has Thailand confirmed that there are many scam gardens and human trafficking and organ trafficking centers be destroyed? And is Cambodia's government or some official support for this kind of black business? And the second question is, when will this military action finish? Has Thailand reached the target? And there is a new election will happen, and the supporting rate to the caretaker Prime Minister of Thailand is also waiving. So will this issue affect the military action to Cambodia or the ceasefire between the two countries? Thank you. Well, all of us know that there exist these scam centers on the border, along the border, especially in Cambodia. But the military operations were not part of suppression of scam, operation, part of attacking military targets. Our understanding is that some of these scam centers were also control centers for military activities.
With regard to the scam, we have other frameworks with Cambodia internationally to suppress, to tackle this problem, scams, right? So I'm saying that the military actions were military action directed at military targets. Maybe some of the scam centers that were target of military action were served as military centers. Okay, but the problem of scams is a very serious one, and we have working on this. It's part of the KL declaration. We're working at this regionally, internationally. We just had a meeting in Bangkok on global partnership against online scams. On the popularity, I think that we have to do, this one is not about popularity, you know. What's happening now is, you're saying that it's going to affect the popularity of the government. I don't think so. I think the people, this is something that we are doing to protect our sovereignty, to protect our territorial integrity. And as for how the Thai people would view that, I think they see this as something that is defending our legitimate interests. How is that going to be reflected in the voting? I don't know. ค่ะถัดไปนี้นะคะท่านคะสรุปวันนี้เรายังไม่มีข้อตกลงหยุดยิงแต่จะเริ่มกระบวนค่ะก็เป็นท่าทีของเราคือมันต้องมีการเจรจาก่อนแล้วเขาต้องเป็นฝ่ายในเมื่อเขาบอกว่าเขาพร้อมใช่ไหมเขาไปประกาศทุกแห่งเนี่ยเราก็การหยุดยิงมันไม่ได้มาด้วยการประกาศมันต้องมาด้วยการกระทำแล้วต้องมาคุยกันว่าจะหยุดยิงเมื่อไหร่ยังไงมีมาตรการยังไงมีการตรวจสอบยังไงนะครับคราวนี้ว่าการตรวจสอบอาจจะต้องเข้มข้นขึ้นก็ได้นะครับก็คือแล้วในการหยุดยิงยังไม่มีนะครับการหยุดยิงจะมีก็ต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายมาคุยกันซึ่งขณะนี้กำหนดวันที่24นะครับแล้วก็24ตกลงกันได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่นะครับแต่มันต้องมีข้อตกลงกันก่อนคือตามขั้นตอนที่จะปฏิบัติตามกรอบ GBC ก็มันใช้ GBC เป็นกรอบที่ในการพูดคุยนะครับและเรื่องการหยุดยิง GBC ก็เคยคุยกันมาแล้วแต่คราวนี้เราอาจต้องมาดูกันอีกทีนึงเพราะสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับคือทุกอย่างจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นแล้วเขาได้มีการพูดในที่ประชุมไหมคะว่ามีความประสงค์ที่จะหยุดยิงพูดต่อหน้าประเทศไทยเขาพูดทุกแห่งนะครับเขาบอกว่าเขาเป็นฝ่ายที่อยากจะมีการหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไขพูดกับทุกคนทุกคนก็ถามว่าประเทศไทยแล้วว่ายังไงหยุดยิงเขาพูดอย่างเดียวแต่เขาไม่เคยมาพูดกับเราเลยถูกไหมเพราะนั้นถ้าจะมีการหยุดยิงเนี่ยมันไม่ใช่ไปประกาศประเทศนั้นประเทศนี้ว่าจะมีหยุดยิงต้องมาคุยแล้วมีการหารือนั้นสิ่งที่เราเสนอเนี่ยคืออย่าประกาศอย่างเดียวแต่มันจะต้องมีการคุยกันนะครับว่าการดำเนินการหยุดยิงจะทำอย่างไรนะครับOkay, two more questions and then we need to go. Thank you. Mahmoud Al-Zaybak from Al Jazeera. Your Excellency, you mentioned that the previous ceasefire agreement was rushed. To achieve new ceasefire agreement, how much time is required in your opinion? As much time as needed, you know. I mean, well, no, but we are going to discuss the ceasefire arrangement on the 24th. The discussion will be conducted in the framework of the General Border Committee. So 24th they will meet to discuss, to thrash out the details, because you cannot just declare a ceasefire and expect a ceasefire to happen, right? We want a firm commitment. We must have a detailed implementation plan. So 24th they meet. If everything goes well, maybe they agree on the 24th. They might agree the next day. I don't know. But at least both sides, at least the Thai side, were approaching this in a very constructive way and wanting a true ceasefire.
Is there any technical issue you think it might take longer time? Well, as long as they need to cover everything, and I'm not sure because it's the military that has to, work these issues out with the Cambodian side. I don't want to speculate. Thank you. Good afternoon, Martin from AFP. Where will the ceasefire talks be held? And We're proposing at this border province in Thailand because last time we had the GBC met in Cambodia. Now we're proposing that the meeting be held at the borderline in Tanthaburi province, which is a province bordering Cambodia. Second question, you said that it was rushed, the first. I didn't say. No. Well, yes. Somewhat rushed, but yes. Did the U.S. have any involvement during this round of talks? No, this is the ASEAN way, ASEAN centrality. Yes, the U.S. We appreciated the efforts of the U.S., but everything was done so that they could be signed when President Trump came to attend the ASEAN summit, right? But sometimes, we cannot always operate on a fixed time frame, right? We really have time to discuss everything. In the end, it's about Thailand and Cambodia working things out. And that's why I said that at the beginning we should have worked it out bilaterally, but they were interested in going international and also internationalizing. Thank you. One more, last one. Okay. Okay, last one. Sorry. China Central Television. I'm from, China Central Television. My question is, how do you evaluate China's efforts in the mediate the conflict? Well, China is a very important partner of Thailand. China can contribute immensely to peace in the region, peaceful resolution of conflict, But at the same time, we need to work things out bilaterally. And certainly, in spite of the best intention and perhaps a little bit of pressure, in the end, it's up to the two countries to be ready and to sort things